Абон куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр нысан кӕнынц театры бон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры бирӕ курдиатджын артисттӕ куыстой, уыдонӕй сӕ иу уыд Джиоты Аслан. Хъыгагӕн ыл йӕ хъысмӕт сайдӕй разылдис ӕмӕ цӕрынхъуагӕй йӕ цардӕй ахицӕн 7 азы размӕ. Аслан райгуырд горӕт Цхинвалы 1973 азы, дыууын фарастӕм июны. Фидӕны артист фыццаг хатт сценӕмӕ рахызт 8 азыл куы цыд, уӕд. Уый уыд спектакль «Фыдӕлты уӕзӕг». Куы байрӕзт, уӕд ахуыр кӕнынмӕ цыд Щепкины номыл ахуыргӕнӕндонмӕ. МХАТ-ы сценӕйыл та ӕххӕст кодта Раскольниковы роль Достоевскийы уацмысмӕ гӕсгӕ спектакль «Преступление и наказание»-йы. Аслан стыр фӕд ныууагъта йӕ раттӕг ирон адӕмы зӕрдӕты. Спектакль «Алантӕ»-йы хъазыд ӕлдары роль, ӕмӕ йӕ адӕм фӕсномыгӕй рахуыдтой «Царь», зӕгъгӕ. Город мой, город мой, город мой, я в тебе обретаю покой. Только жаль, не хватает любви, позабыли кварталы твои. Театры дунеон боныл канд Багаты Георгий нал сӕмбӕлд, фӕлӕ ма Джиоты Аслан дӕр кӕсы, уыдис курдиатджын артист. Уыдысты, куыд зӕгъын, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ аивадӕн йӕхи чи снывонд кодта, аивадӕн мӕнӕ бирӕ молозондонмӕ куыд ассӕуынц, уӕлӕдарӕс куыд скӕны мӕ йӕ сӕрд Хуыцауӕн лӕггад кӕнынӕн куыд снывонд кӕны, адон та снывонд кодтой ирон аивад, ирон театрӕн. Мӕ сын хъыгагӕн нал бантысти асӕрын. Мӕнӕ къуыбыр куы райхӕлы дидинӕг ӕфтаумӕ хохӕм уавӕры ӕрсыдысты. Ӕндӕра уыдон уыдаиккой тыхджын, курдиатджын артисттӕ, куы цыдаиккой сисӕг лӕджы кармӕ, уӕд. Афтӕ ма ирон адӕмы зӕрдӕтӕ фӕрисын кодта уӕззау низ ӕгъатыр кӕмӕн разынд, уыцы курдиатджын актер Багаты Георги. Георги ӕрмӕст Хуыцауӕй лӕвӕрд актер нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд диссаджы ӕмбал дӕр. Уый бирӕ фӕкуыста Цхинвалы районы адӕмон театры ӕмӕ телеуынынады дӕр. Адӕмы цӕсгомыл цины ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, куы ӕрхъуыды кӕнынц йӕ роль телепроект Сосинка ӕмӕ Ладикойы. Уым йӕ партнер уыд Остъаты Алан. Интервьюйы рӕстӕджы йе мбал мысгӕ уымӕн цалдӕр хатты йӕ цӕстытӕ доны азылдысты. Багаты Георгий фыццаг базыдтон куыд хорз ӕмбал афтӕ. Уымӕн мӕ мах ӕртӕ иу коймӕ стӕм хъимултагомӕй, стӕй йӕ базыдтон куыд хорз артист афтӕ. Мах ма имӕ дӕр хайад истам мӕнӕ иу алӕвӕрды, Владикомӕ Сосинкъаймӕ мӕнӕн йемӕ кусын уыди тынг ӕнцон. Георги ӕввахс адӕм иуылдӕр дзурынц, зӕгъгӕ, уый уыд, искӕй рис йӕхимӕ ӕввахс чи иста ӕмӕ искӕй циныл зӕрдӕйӕ чи ради, ахӕм гоймаг. Алы кары дӕр хъӕуы ӕрмӕст сӕ сонт цагъайраджы дард кӕны, ӕнӕвгъауӕй цалырдӕм ӕрвиты. Зӕрондӕн та йӕ хорз хӕлӕрттӕ сты, йӕ цӕсты гагуытау сӕ хъахъхъӕны. Ӕз Уӕрӕсе сордтӕн. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы 90-93 год уыцы рӕстӕджы нӕ уыди адӕмӕн рух, цард, мӕ Геормӕ уыди хырх. Ӕмӕ-иу махмӕ хъӕумӕ ссыди. Мӕ мадӕн-иу суг ныллыг кодта ӕмӕ-иу сӕ балкъоныл самадта. Мӕ мӕ мадӕл хатт ӕрбацыдта Геортанӕмӕ, мидӕмӕ сӕвгӕ дӕр нӕ бакодта, уынгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкодтой. Куыд ӕмбал, афтӕ уыди преданный. Ис ахӕм ӕмбисонд цард-цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Ацы диссаджы лӕппутӕ абон ахицӕн сты не хсӕнӕй, фӕлӕ сӕ курдиат ӕмӕ лӕгдзинады фӕрцы сӕ раттӕг адӕмы хсӕн сӕ ном цӕрдзӕн ӕнустӕм. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.